merbah lagi melindungi anaknya, guys. Merbah mata putih ini asli alam, guys. Mungkin teman-teman bisa melihat jelas jinak dia begitu melindungi anaknya. Anaknya ada dua ini, guys. Di perkebunan karet yang cukup luas. Nah, indukannya tidak takut sama sekali, guys. Bisa Anda lihat. Ini bisa kita tangkap, ini asli liar. Nah, begitu dekat, guys. Burungnya nggak mau lari. Tuh, teman lihat, ini anaknya 2 ekor merbah mata putih asli, bukan rekayasa. Tuh, indukannya udah terbang. Tuh, itu indukannya. Kita tunggu perkembangan anaknya, guys, ya.